Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь, хириял диналъул вацал ва яцал. ГӀемерал диде ракӀ бугел, дида нахъасан бицунеб жо захӀмалъарал диналъул вацазул гьариялда рекъон жакъа дир хӀукму ккана цо къокъабго комментария кьезе, къокъабго баян кьезе, гьел дида нахъасан тӀиритӀизарулел ругел хабараздасан. ГьанжелъизегӀан гьеб бицунеб жоги дида рагӀулеб букӀана, бугонаниги нахъасан бицунеб жо бугелъул, битӀарабги гьечӀелъул, гьерсал бугьтанал, гъибатал рукӀиналъ кӀвар гьабичӀого Аллагьасде тӀамун жибго тун сабру гьабун тун букӀана. Щайгурелъул гьеб сабру гьабиялъулъги гӀемераб ажруги, цинги кӀудияб давлаги ахираталда бугелъул. Ибнул Мубаракица абун буго: «لو كنت مغتابا أحدا لاغتبت والدي، لأنهما أحق بحسناتي». Гъибат гьабулев чи жив вукӀаравани, жинца гъибат гьабилаанил, жинца гьабилаанил гъибат эбел-инсуда нахъасан. Щайгурелъул жиндир лъикӀал гӀамалал бищун лъикӀал гӀамалазе гьел руго мустахӀикъ. Бусурманчи гьесул мал, гьесул цӀар, гьесул би цӀакъ кутакалда БетӀергьанас хӀарам гьабураб жо буго. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كل المسلم على المسلم حرام». ТӀолабго бусурманчи бусурманчиясе хӀарам гьавун вуго Аллагьас. ХӀарам гьавун буго гьесул мал, гьесул цӀар, гьесул би. «حسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم». Жиндир диналъул вац хӀакъир гьави гӀураб мунагь бугил абун буго аварагас гьаб хӀадисалда. Гьединлъидал дица гьарула, диналъул вацал, нужеда рагӀарабщинаб хабар тӀибитӀизабизе гӀедегӀинчӀого, доба гьаниб бицине гӀедегӀинчӀого цин мухӀкан гьабе. Исламияб къагӀида: нилъер диналъул вац хатӀалъанани, ялъунани цинги гьес мекъаб жо бицунеб бугонани, гьесие насихӀат бугоха. НасихӀатги букӀуна, фадихӀатги букӀуна. НасихӀат буго исламалъул нух, аварагасул нух. Квеш букӀинареб куцалда, берцинаб къагӀидалда инсан кантӀизави. ФадихӀат буго гьев къватӀиве чӀвазави. ГӀадамал ругеб бакӀалда цо чи аскӀов вугонаниги, инсанасда гьесул гӀайибазул дуца бицунгейилан буго нилъер аварагасул суннаялда. Щайгурелъул гьесда гьеб квеш букӀине буго. Жиндир цӀаралда хъвараб жо бусурманчиясда квеш букӀунелъул. Жакъа цӀакъго гӀемерлъун буго, диналъул вацал, дун гуревги, цоги-цогидалги цӀаларал ва хасго устарзабазда нахъасангицин бицунеб хабар. Гьанже дие бокьун буго цо-цо цӀакъго гӀемер дида нахъасан рицунел ругел, дида сверухъ тӀеритӀизарулел хабараздасан цо дагьал баянал кьезе. Цо-цо руго цӀакъго гӀажаибал хабарал рагӀулел, гьел хабарал рагӀараб мехалъ дийгоцин кеп щола. Гьединлъидал, диналъул вацал, дица байбихьила гьадаб ахиралда Буйнакскалда букӀараб ГӀабдулжалил афандиясул гъоба букӀараб мавлидалдасан. Гьенирила ахӀун рукӀун гьечӀила, гьебила нижеца, цӀаларал чагӀаца, гьенир рукӀарал оппозициялъ гӀунцӀараб мавлид букӀанин абулеб жо, гьеб жо буго чӀегӀераб гьереси. Гьеб мавлид гьабизе букӀин гӀемерисезда лъалецин букӀинчӀо. Гьеб гьабилалде дагьаб цебе ккун дихъе ахӀун бачӀана ГӀабдулжалил афандиясул гӀагарлъиялъул, гьесда сверухълъиялъул бищун цересел чагӀазул цояс, цӀар дица рехселаро, гьадинаб жоги ракӀалда бугил, цебе-цебе гьабулебги кӀудияс букӀинчӀелъул, исана кӀудиясда мавлид гьабизе гьабун лъикӀил абулеб бугила, гьединлъидал гьанивги вачӀинарищ, гьанив цеве кӀалъазеги вахъинарищин абун, гьединаб кӀалъай дида гьабуна. Дунги гьелда разилъана, жеги дунго гуревги цоги-цогидал дида ахӀун лъикӀилан ккарал чагӀи цадахъ ахӀизеги изнуги букӀана. Дида ккола гьел хутӀа-хутӀарал цӀаларал чагӀиги, цохӀо дида гуреб цоги-цогидаздаги абун букӀун батилин, щайгурелъул гьенив шагьаралъул имамги ватана дида, гьединлъидал гьеб мажлисалда жаниб щибниги квешаб мурад бугев чи дида лъаларо, щайгурелъул гьелъие бахъараб паланги букӀинчӀо, цохӀо гьари букӀана гьел чагӀазул, кӀудиясе как ахӀун хадуб щибго жоялда машгъуллъизе бокьуларила, как ахӀарабго лъугӀизеги кколила, цинги кӀванагӀан кӀалъалел чагӀаца заманалъул хал гьабейиланги гьарана. Гьеб лъугьа-бахъиналда сверун цо-цо чагӀаца бахъинабуна кӀудияб ахӀи, гьенир гӀахьаллъарал чагӀазда чӀвана рогьобал, гьаруна гьезул оппозиционерал, Диналъул вацал, гьединаб жо цӀакъ рекъечӀеб жо ккана, диего цӀакъ захӀмалъана, гьенир гӀахьаллъарал гӀалимзабазеги, цо-цоял кваназе кваначӀого нахъе ине ккана гьеб мажлисалда гӀахьаллъи, лъие кьураб къимат бичӀчӀидал. Хьул буго хадуб-хадуб гьадинаб тӀекъаб жо нилъеда жаниб лъугьинарилан. Цоги дида сверун тӀибитӀизабулеб гаргаралдасан буго, дун МухӀаммад Саламил заманаялъ хӀукуматалъул хъулухъчагӀигун рекъезеги рекъон муфтилъи балагьулев вукӀун вугилан. Гьеб заман букӀана муфти, кӀудияв муфтив гурони гьечӀеб заман. Гьеб заманаялъ МухӀаммад Саламил заман букӀана гьеб. Валлагьи, дир диналъул вацал, гьев МухӀаммад Саламил букӀа, я гьесул хӀалтӀухъабазулгун букӀа, дун муфтилъун тезе къотӀи-къай гьабураб калам букӀинчӀо. Дица, тем более, добро кьунин абулеб жоги гьеб жо буго гьоркьоб бицараб мацӀги чӀегӀераб гьересиги. Дие гьеб мехалъги букӀинчӀо гьеб муфтилъи къваригӀун, я гьелда хадуб лъугьун, жакъаги гьечӀо дие гьеб къваригӀун. Гьединго дидасан, диде гӀунтӀизабизе рахъун руго цо-цо чагӀи вагьабизма. Дун вагьабияв вугила, хӀатта вагьабиязул цевехъан вугиланцин. Гьединаб гӀайиб гӀунтӀизабизе кканани, гьелъие хӀужа къваригӀунарищ? Я, дир диналъул вацал, дун вагьабияв вукӀине кканани, гьаб дир рекӀелъ дир кӀудияв инсудехун бугеб рокьи кибги рехун дица дун вагьабияв вахъунев? Вагьабизма ккола хасаб гӀакъидаги, тасаввуфалда, тӀарикъаталда инкарги ва гьеб гуреб цоги-цогидаб жоги. Жеги дица гьединаб ахӀаби гьарун, гьединаб жо тӀибитӀизабулев рагӀарав чи вугищ? Гьеб букӀинчӀезабизе бажарулев чи ватанани, вахъа цеве, абе, гьале гьаб хӀужа буго, гьаб буго цинги вагьабизм абун. Я, дир диналъул вацал, гьаб тӀарикъаталъул къагӀида буго дида малъухъе. Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьаб идара тӀарикъаталъул чагӀазухъе щвараб мехалъ, гьаб идара цӀакъго-цӀакъ тӀибитӀизабизилан лъугьараб мехалъ, гӀумруялъ унаро дида ракӀаласа гьесул рагӀи. Гьес абулаан, гьаб тӀарикъатила тӀибитӀизабизилан лъугьун тӀибитӀулеб жо букӀунарила, гьаб буго гъарила жаниб бахчун, жаниб тӀепун гӀолеб жо. ТӀарикъат буго исламалъул академия. Гьеб буго цинги бусурманчиясул бусурманлъи камил гьабулеб жо. Гьесул Аллагьасул лагъзадердехун бугеб вукӀа-вахъинги, гӀадамаздехун гьуинлъиги, кинабниги рахъалъ бусурманчи къачӀалеб жо буго тӀарикъат. Лъиданиги хӀал гьабун, навязывать гьабун, нечезавун чи тӀарикъаталда вачине бегьуларо. Устарзабазул цо устарас абуна, гьадав кӀалтӀаве керахъилев вугев жиндир васасул вас вихьулищила? Гьадав чи, гьадав жиндир васасул васасда, ле, гьанив жаниги вачӀун дихъа вирщай дуца босулареб абун абизе ихтияр гьечӀила жиндирил абулев устарас. Гьелдасанги босе, диналъул вацал, нужеего гӀураб магӀна. Нилъ тӀарикъаталъул агьлу, гӀадамал тӀаде цӀалел чагӀи рукӀине ккола, гӀадамазда жаниб гьуинлъи тӀибитӀизабулел чагӀи рукӀине ккола. Диналъул вацал, цо вацасда жиндир диналъул вац мекъса ккун ватанани, гьесие гьабулеб букӀуна насихӀат. Гьесие берцинаб рагӀиялдалъун, гӀадам чи аскӀов гьечӀеб бакӀалда гьесул ракӀ лъукъулареб куцалъ, гьеб буго исламалъул аварагасул нух. Нахъасанги гаргадун, чорокабщинаб хабар хадубги бицун, бугеб-гьечӀеб бугьтанги лъун гьаби, гьеб буго шайтӀаналъул нух. Дица гьарула нужеда, диналъул вацал, нуж цоцазасан тӀаса лъугьун рукӀа. Дунги тӀаса лъугьарав вуго, щиб жо дида нахъасан бицарав чи ватаниги, дир гьев чиясдехун, валлагьи, гьечӀо кӀудияб ццинги, дун гьездаса тӀаса лъугьаравги вуго дуниялалдаги ахираталдаги. Гьаб бусурбабазул исламияб уммат буго цӀакъ гӀатӀидаб жо. РукӀуна батӀи-батӀиял муридзабийилан, рукӀуна батӀи-батӀиял мазгьабалин абун, амма нилъ киналго цо исламалъул уммат буго. Гьеб умматалда жаниб щивасул щивасда цебе кӀудияб хӀакъ букӀуна. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلكم المسلم». Нилъеца балев гӀадинав как балев чи щив ватананиги, нилъер къиблаялде вуссунев чиги щив ватананиги, нилъеца хъураб жо кваналев чиги щив ватананиги, гьев чи бусурманчи вуго. «له ذمة الله وذمة رسوله». гьесие буго Аллагьасулги, Аллагьасул Расуласулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, защита, цӀуни. فلا تغفروا الله في ذمته, нужеца Аллагьас кьураб цӀуни биххизе гьабуге нужеца абун аварагасул хӀадис буго. Цинги Аллагьасда гурони лъаларо хвасарлъулев, гьаб дуниялалда мунафикъилан, цинги къосаравин, гьадинавин, додинавин абун цоцазда рогьбаби рай, гьеб жо исламалъул нух гуро. Аллагьас чураги нилъер киназулго мунагьалги, Аллагьас фитнабаздасан нилъги, нилъер машайихзабиги, нилъер агьлу-хъизамалги цӀунун тайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.